I den pasado kaba tantu funcionarionan di sektor gremial, siudadanonan komo propio miembronan di Staten a kritiká e nivel di reunionnan den Parlamento, prinsipalmente e echo ku ta desviá di agenda i insulto i atake personal ku ta bira parti integral di e reunionnan. Di e forma ei ta desviá di e trabou legislativo di Parlamento i e tarea di miembronan di Staten pa kontrolá gobièrnu. Pero, Despues di e ultimo dos reunionnan den Parlamento ta parce cu tin speransa. Lider di fraccion di avp a ripara esaki tambe. E ultimo dos reunionnan tabata e reunionnan ariba e leynan di salubridad, e calidad di salubridad y e registracion di profesionnan den salubridad y e ley cu nos a trata ayera over di e apelacion ku siudadanonan tin awo pa ora bo tin un desishon over di pago di belasting. Tur dos reunion tabata remarkabelmente diferente. Al kaso, konsentrá ariba e tema. Dario ta rekonosé ku e preokupashon riba e nivel abou di e reunion den Staten ta legítimo. E reunion di djaranson riba e opshon pa apelashon den kaso di impuesto tambe tabatin un karakter positivo i al kaso, partikularmente pasobra ta un tema ku no ta presta pa hasi polítika kuné. Ounke nos no kier ta muchu optimista, muchu trempan ku e nivel di e reunionnan lo mehorá den Staten, e reunion di e siman aki tabata ehemplar. E tabata dos reunion cu segun mi ta ehemplar di con si nos Parlamento por traha, con nos kier pa e Parlamento traha. Y manera mi a bisa bia den reunion den conferencia di prensa anterior, januari nos fraccion ta bolbe bek na fiha cantidad limita di e diestres miembronan cu nos tin pa papia ariba cada tema. Nos ta bay aplica mas Sistematicamente e principio di bosero, bosero ariba cada tema. Ora e lider di fraccion di avp papia di voceronan den e fraccion, e ta referi na miembronan individual di avp cu tin nan specialisacion riba un of otro tema. Nan lo bira e vocero riba e temanan specifico aki.